Ta. Tuni date 1 January 2026, Nazareth family, Ganpijang Vangkhua hi frontline muna sepai tou ho, chule VV ho, cake khat khat gapeh ding katiuvin. Ahi, Sir Pau, Sir Pau chain, lim akap in. Hung gang hon o, nangni jong hung kim hon lang. Sahil Chauhan Haokip toh, Clement Kelsing. Amani, chule Mangthomlal Chongloi. Mangthomlal di. Hi, che di kahiuvin, tua hi, kahung kipat diu, aban bana. Kache diu nin follow jing uvo, kipa me, na post. Lut un, lut un, lut un, lut un. Hung gang ta, hung gang ta. Asung chu thong la hon pin lang Clement. Lut un la. Hon pi tang o. Thil khat i bol si le angan jing pa hi ve vin tua hung lhai ho. Ma hi. Chongloi hin khai le he ti ngan hi boi tho ve. Tua hi. Che di kahi tauve, khut hat de. Ve vin, asung. Dim ta ve le hi. Ale, ale. Na ready u tam? Ready. Jongchak Makhong hi Gangpijang le Purum kikah ahin, chulai mun ahin Saikul Police ho outpost khat atouvin, IRB ho toh kitoh khom a. Tia hi duty apo jing u ahin, che Saikul lhanga dia, i ham secure tah khat chu ahin, lungmon um ahi, tahbeh a sei ding amaho umlou hile. Meitei asante ho jong hi, mo hung len jel thei. Ijam tia hung kha uva le amaho khun. Government sepai hi ji uva chu, kap uva le, atin uva le, mipi dinga jong chu chomkhat chu, kijetupna thei. Jamlen dinga jong chu thainemna khat chu ahi ding, Pathen lungset in tuchan in vang chu hiche chu um ding pon, amaho um hi, akisuh um pon, tia chu keiho family hin kipa thu seiya che kahi ve. Outpost khat kipha tan ahi. Kikhut sa lou tin, kihong sot lou ding in na. Pa thu, hung tang, kam ne. Ta. Mi ne het lou ta. Ni la ball kiha chip lou lou la, hung tung lou sports lai ho a nang ta. Hung pau nei khu ho. Kipa umin, keiho, Gangpijang on behalf jong hin tin, adehset in school min a hin na. Laiya um ho jouse, aphat phat chun rotation na che uvin, na kilha uvin. Tunia um ho hi, laiya um ho jouse. Hello. Laiya um ho jouse. Thalhenga, na. Off nei ho loi hita ta. Alen, apat aneo gei na ho jouse chunga kipa thuseina hin, kum 2026 imu ta kilhon a, kipana nikho hi keihon jong kahung kipa uvin, nangho panlah hi sumil thei hipoi khosung, chule Saikul lhang bitna jong hi, nangho role hi alet alen ahin na, hi hepama, chu ta panna la jing ding uvin jong, temna kahin nei uvin, thi jo lang teng jong le, nangho um cheng cheng in, hithei thei dan chun nana jing uvin lang na, jalai nu in chaona khat nei tin, tin la chung langa VV ho kom jong kaga che kigot kit u ahi na, chaona khat. Pau te. Pakai na lungset hi kachung uvin, vannoi leiset aboiyin, gal le tol kanei jeh uvin. Phat le nikho ho hung chan in, hiche lai muna kasopite ho jong, in muna nomtah a ji a cha, insung mi ho, mi ho toh Latin chan phat le kum thah ho jong lim nom lheh u jongle, Pakai gal le tol nei kahi jeh uvin hilai mun a mopohna jong juiyin, a insung mite ho toh um khom thei tapouvin. Hinla keihon amaho in pan alahna jal uvin Christmas hile kum thah limna program ho hijongle amaho jal in lungmong sel in nomtah in kakimangcha thei uve. Hiche ho jouse jong Pakai nangma phatna jal ahi jeh in nang anga kipa thu kahin sei e. Hilai muna sopite ho cheng jong Pakai, alunghel diu, puldou ahiloule alungleng jong tamtah um ding ahile Pakai nangma kona lungmonna, lhamonna kathum e. Pakai adalhah uva insung mite ho jouse jong umpin kithopin. Hilai a jong Pakai amo um um hilou, gam le nam a dinga ahiloule mopohna dungjuiya hiche laiya duty phat ahi jeh a pat ahung lahna ho jong hi mohseh ana koi lou dingin jong kataovin ahi. Tunin keiho insung in jong bolthei jong kanei lou, kana bolthei sun u chu ahile kum sungin jong amaho ding hin tanglou helin adam theina diu, aphat theina diu, gam le go phatecha anga jou jingna diu, amopohna alah jou jingna diuvin kana taopeh uvin Pakai kataona ho jal in tuchan chan hi amau napuiyin tun jong atahsa mel kakimu thei uvin. Hiche jeh in jong nang anga kipa thu kahin sei in ahi. Eiho insung in lhasam tah hijongleu, hiche kei hi imacha ahipoi, Pakai kaneh achai uva kichai jing thei ahi hijongle, Pakai apanlahna ho kakipana jal u le Pakai, damsel a kum thah neimusah u kipana jal a jong kahin choi u ahin. Hiche jong hi phattheiboh in lang aneh teng u jongle nangma mi lungset mi ngailutna ho mabana ageldoh jou jing uva, hilai muna insung mi ho toh mang hih u jongle lungmonna dihtah chu aumnau mun hi nanga a Pakai athalte ho, amaho tahsa tah jong, amaho kikah jong kihetkhelna umlou hela phatecha pan alah jou jing theina diuvin lhasam tah hijongle kahung taovin ahi. Pakai naphatna ho jeh in namin kahin thangvah in, 2026 a dinga nikho masapen neimusah u toh kilhon in amaho jong kum lhung kei jong nangin nangma deidan in amau pui dingin Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Pakai kat ikim na se. Ready, ready. Hey, hey. Hiche hi Gangpijang G2 kitin. Hilai din a chun kache in, keiho family di ho. Kache in, dai kache in, lampi a dal mama jing in. La, I'm the man, fine. Gari a tol in. Hi. Vakhathang lampi kisem kit na chu chinin Gangpijang khomol kijot ahin. Hiche hi Vakhathang a chu lut thei chu ahitai. Let's go. Window ho hon sa koi chu. Lampi khut dan dan chu. Lampi tou behseh in ka kalbut tapoi. Ei da tauve. Tun. Hung a, nang na ho li lai hung a. Lang ai lang in khat jing. Bu hi ve ta na. Tun camera la ta dit a. Chi cake hi pi. Ini a kha lou jong ahi pon na. Kum 2026 Pathen in damsel a eimusah u kiti na. Gangpijang khomite jouse jong hin adeh in school mina chu keiho jong kahung kalson u ahin, nangho jong in le lou dalha, insung mi ngaichan dalha, nam gel khat na jal a pan na la ho Nama dinga jong, ai pan ve nau jong hin tin, jang to chilai, relationship jong, hat jong na. Lamkai pu, lamkai pu hung lo. Apha se le, cake na cut di he. Hoi lang, keini hi bang kalung kit la. Oh, man tadi ta. Keini lung kit ni bang ano an cake. Minute ni. Ni chu la, aphat chan in hung ba lu ni. Lamkai khat nan hung kha rong he. Wa pa ta. Ding kilai a lu he. Itu jing lang ki Pathen thangvahna jong hung nei jing ka tina. Pakai tu phat chan geiya. Ka hinkho neihoi dampi jeh uvin namin ka thangvah uve. Mihemte chihna, napehna mangcha a, phat le nikho sim dan dungjuiya, hiche kum thah katiu kum 2026 ahung lhun toh kilhonin ka kipah uvin, Pakai, gal le tol ka to jing lai uvin, hitabanga gam le nam huhbitna dinga panla tamtah tah le adeh in chulai station muna, nam ngailutna jal a panla ho, pasal phatah tah neipeh ho jal in namin ka thangvah uve. Tunin hiche laiya mi lhomcha ana um hen lang hijongle, amaho jal jong namin ka thangvah uvin, damtheina phattheina pen lang kithungaina napeh a, chule, katoh katham jouse uva naloupi kaphondoh jing theina diuvin neipanpi diuvin kataovin ahi. Amaho um jeh in Saikolhang bit in jong aumin, sunglum jong aumin, adeh deh in, atoupha nau gam leiset Gangpijang mite dingin jong nasatah in lungmon aum mama jengin ahile, chujeh hin amaho chunga kipa thu kahung seiuvin namin ka thangvah uve. Pakai, ka relationship u kiguijopna jong nami ngailutnan tu le ton sot in kan khom jing uvin. Hiche cake jong hi phatthei neiboh peh uvin tia Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Nani thei dan dan in, ana kineh tauvin. Salam, salam. Ka imut ni to jong. Ei mi. La kilha ji o la na no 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 no. Nom he, te ho li ke, nunga be um he. Ningkum a chu, nunga gol ho to, sound system kan pu do va na. Ningkum a chu koi koi ba nam di ba lai phatum pi. Gangpijang in lang, i ko pa lang ka sa gel bung jong le. Ga hop thei jong le na. Kipana jal a ga ti thei. Tuhin cake ka kichai tauvin, ka kile got u ahitai. Purum lang khu kijen jeng khu la, Leitanpopi lang khu. Lampi. Ni na la chen na. Amani chu masat sa di. Masat sa te. Gari. Kuin kine ven lang na. Gari tyre ho. Ti song na ko. Pau cha. Window kha mu lo. Na window kha. Sa dan chu dan. Chuhin kahung kile tauvin, chulanga gari khu ahile, defense ho gari nungka Pu Paulun tenin hitia hi amansah jing u ahin. Kipapi um tah e, Pu Paulun teni nupa in tu chunga hichilang line, Vakan lang lampi suhna dinga jong kei gam a pat a hung kisu, akisuh lhung lou vanga lampi saupi tah sum khuja kisulut khu thao a hi akeh khat val jen ama pang. Ajeh jang umlou hi. Lhang sunga dinga mi hausa, mi hungphal ti hi koima um behseh lou. Ahausa tam jongle ahungphal um behseh lou lah a lhandoh loi khat ahi. Tua, Oi Pu Manglal, Vakan, ama hin, Ngulkhup le Timtong, tia hi kithokhom uva vat jing u ahin. Keiho jong cake chu kan pechai uvin, kahung kile tauve. Gangpi jong kalhung gu tauve. Tada. Tada. Point, point, point. Asao suh jen jen in ahi. Tuni mun ni ka kikalson na chu G2 Gangpijang Vakan lampi kahung kumsuh uvin. Neolai, Palente, thinglei toh keiho thinglei lhang kahin jot un. Mi masa ho dia chu Kalu Veng kiti jong chu ti thei ahin. Keiho Kanglei a Nepali khat ana kikoi in, Kalu te kiti in. Amaho umna lhang kijot in. Tua hi khosung kahung lut tauvin ahi. Thilpha bol, thilpha bol. The Gangpijang. Bethlehem Veng atiu chu hiche hin. Kapen kasei letna in mun. Chulai hi hichan. Pi in. Pi in. Chi khosung. Kahung uve, kahung uve. Ani jet fighter aumin. Mol ka kalu. Langa ho hi kahi ve chi ho chu. Hung da uvo, hung da uvo. Hung loi tang uvo. Tang uvo. Hung tang uvo. Do tang uvo. Oh, mi len kom. Kom ke pan ta. Pan ta.